Le katu safaka na makuru kunya savo da Ghana jo de rosku ki savo ina de miyo ka jo de amama nyeta ngo kuku ka ba akui ka mo kuku ma profit de ke belamu ko na mo kuku ma wata banye na to awu na Ghana tu ko ya achi la fiya manya yo vote ne Ghana fi keta to in Germany USA any country akudore yo vote demonstration is still going on and nyaka boma ma shamala ko nyaba adoyo ni ka tuta adoyo ma e ko nyaba afia e ko yo kona yo pa agbedola ika amaroba yo shinato amaroba na dokiva yo de na ejel nyaka kokwe ma fia oba iganya 7 sister ba kwani ba katala yo chi anyi ba yo holo yo shi a overram na ma ika manye tepa ika watianga akashito na ma ke maganya tepa ika wa gatin adejelo ika fia ba anu ika nya yoba agbabolo fia yo re na jele na ma ke afia yo fofo ba ika vashina tola fuma ha magawale yoba nkomo ko nya ika nya vava sese to he no ele afia ika ukata o dolo pa po mo be yo ba achala bloji close ba duana se yo bonko be aw anu ya ji ma afia nya ika etadum na yo na ma ke amofa ekiama fa chichia anya nika etadum na yo ta bi la fia yo demonstration ato he allergy to magobe danu duama danu ikanya opa junction afuma koko ina re municipal assembly ama plus ba competition to he ma ko ne municipal chief executive magobe haya anya nika ajim la fia remember and subscribe and be part of this great family because then a subscriber if you have an dedicated TV plus me about do na wana ide ngogba akpa bana klomido ni demonstration am ya kologa ru kwa sanu kwa anya ika opa MC ya kokko ga da shino miasi anya ika opa magan le leta ma anya ngi ngore leta ma yakata mi sega le egba pon kama jagba subscribe ye ko jimi le church uma subscribe na do mi adomo akpa Yeko yebo ba dore mi agbo oba je fare re cho adina paji anya ke yo ha oba oje tagba ro gana mi oje tagba maka na benefit lama oba amyo ha am da save ga da ko kaji oba nyaka ta ju bi oba do ko nya mi awoga ga fo ma ni to nku dari ba mi akora ba nkeji ma àwọn yoji ma ngo ba so so rejo di adrejola adina kla sala ko fa kla ga feji ndo mi afuma suku vi ko ha to suku ko na tuper ko foku amagbara chi tagba fuma ma nya vi o to ma je ma wona na kala mo no ro to ko ga je do re go na ba fia ala ba mi ma assembly mo kla adu fia ro to ba yo ma te no fia ko àwọn dra tagba kata to keke du ma fu ko ba do ra fia da yo mo lo go wada adoshine mi ba bifia alaba mi agada adua le mi akora ba wo we ayi garo aro mi ayi ke mi ba ayi gada adua wi ba ro kwaji ba
ni ma lɔlɔ ge be yevu aɖe na tso teƒe aɖe kɔkɔ ava gblẽ mi miaba anyigba ko ada yi ko eye agblɔ mi le medzidzi ko edi ame ɖeka gage dze ƒe me nyi tsɔ ya eye mi va nɔ investigation ƒe ka mi va yevua ƒe Pierre nɔ yi ɖe redio be nɔ gbɔgblɔm be ya ye kpe ɖe dzesi be efi ƒe amayi ne wo ve tsi tɔ me ta amekuku megasi afi o nyakla ya hã ye le mɔ dzi ƒo keke ava yi ŋkeke tɔ ma de ve kɔ ame ɖeka gava mɔdo afia le tagbado afia wodo mɔ vɔ wobe wo ya le tsi menya be wo ɖe ƒe ɖe afi mɔ etsia le kɔ do ya ku tsitsia ma afia megade ŋkeke tɔ ɖevia wo fofo be yi la kpa le ƒe aɖo kɔ ɖɔ be aɖo lo eɖɔ ƒo ya ami ya ma gbɔgbɔm o wo va gbɔm ɖevia dada kple ɖeviwo wo dze tsi wo fɔ yo me ke wo kpɔ wo fɔ kɔ edzidzɔ ko edukɔ le ɖo ta ɖe wo fɔ gbɔ wo menya be ƒe le afi mɔ kaka wo fɔ na va nya be eƒe le afi ma kɔ do amewo me nea kple fu le dɔme na nyɔnua wo ma tɔ wo tsitsia me ye mi va gbeɖegbeɖe ava glo gbɔtɔ ɖeka wɔme wuiade ye tsitsia me ne nye be yevu ɖeka na va ko miwo agbe ma ganɔ mia si le miabe ketu sa va afi ya egbe awu dzia miedo kpe miaƒe asɔlia zɔm mie la mi be gale ready be miaxɔ yevu aɖeke le miabe eku ya ta afi ya alo ku ya dze afi ya godzi miabe dɔdeasi alo zɔlia zɔm mie le egba eɖi fia be mi megahiã na yevu be dɔwɔna le miabe ketu sa va afi ya godzi ye gbe zanyi. Yovu ya be vava edɔko dzi mi le mia katã mi le miabe dua me be miawɔ gake yovu ya be vava va eva he ku vɛ amewo kuku sugbɔ edze tagbaya ne etsi mia amewo ɖena akpa ne etsi ɖoa amewo ɖena ne etsi ɖoa amewo ɖena akpa ne etsi mia amewo ɖena dze wonɔna kusi kple tɔwo kɔ yina asime akpa nɔna anyi mi ƒlena kake ye yevu vava nu yiwo dzi yim ame dzidzɔ ne mi o mi nya be gɔvɛnti da asi be esayi ne be ne va wɔ dɔa kakea eku hã vava me ta mi dzi be n'otsu ʋuwo katã no anɔ ye be teƒe wòaɖe ye be dzi akpo ɖe koa enya ma na kpa eku megana anyi azɔ evɔ nya ya le asi nya ma gblɔ ye koe ma. Yevu de yevu ba ti ova de po ova de fia go jang blecho miati adore ko mala miasi fia go ti mi ono mia dada mia to ha mia fota gba mo ko yi na vi de na pa ti yevu ba de po ava le gbogbo ba mi me ga va te dore ko po o mu
mia fofo oluma no la poma mo gate no itiama ha wa be se akpo dami kuku da na mia ba tidudu abonata na yevu yo na yevu da yevu go to yevu da mi ti ba no jo na mia akpo fofo la apla utu kwa ma dan utu kwa ma ati afuda na mi mia ti lokata lokola po jaja mo ikoti dore ka magalo se ha tagba mo ko ina ta ba na ba nwa fuda malago mi ba fofo na tia ta mi ti ba mia da mia ba fofo se so aglon ti abana no hwapa ya ona mi kuku ga do ha mi awu mi asro ho fukpa mi do mi fukpa ta mi ti be yevu ya na jo no na yevu ya na jo na mi akpogfofo Moreover, nyebana ami ya jojo la miamba voter region asaketu safa ma jole voter region no tukore ke mako achiere ka ko eli alo nyigba keji mia mama o mia no vio o don hela duduma abazu yovu ma business ene chia amola fia ne mi dala pe wa ne no vi voter so president voter so MP fike le ma fia gala to bi fichi and to bi baku all of them to bi dama and afia safia azangu no wasugbo fike me MC only. So we imagine became a regional minister and then mama kukune do manya hunkure nchiwa so the fact that nyama kuru kunye for some aveli agboma leba then nyana ga joker nyama kuru kunye stuff about my face off ya whole get to self on the record imagine magbono le yavala juko sha na si akpere mawo itama le ketu safaka nyama kuru kunye self the Ghana joke rose kuru kunye self ina de mio ka jobe de amama nyeta ho kuku ke ba akuika mo kuku ma profit de ke belamu ko na mo kuku ma wata banye na neto awu na Ghana juko ya achi la fia manya yo vote de Ghana fi get to in Germany USA any country akudore yo vote haka fia was business na to gbe over hire fia o fia girl la property di o fia o ko atia haina yo vo ho gadudu na mem si yo le ma na regional minister le ma enya mi afo ma ko nya na pitama asas now so nka mo lafia ta from today go in anya gbeke mi so ma na amana ngara tu chama makuru kunya sabana ke ma former president Roris Savoro Jota makuru kunya safo after se fia kwa yo fola ku kwa ma